The Wandering Dark, o más bien conocido o traducido al español como La Oscuridad Caminante, es una criatura que aparece a altas horas de la noche en las ciudades. Normalmente solo espanta, pero a veces te puede hacer mucho daño. Pero quizás te preguntarás cuál sonido hace cuando estás cerca, así que ahora te voy a poner un audio para que escuches. En 3, 2, 1... Como escucharon en el audio, no se escuchaba muy bien, ya que el audio como que se dañó. Bueno, chao.